Shalom mejuah-juah perpulungen si nikelengi kami. Jumpa ka kita i bas perpulungen jabu-jabunta i bas sada minggu enda. Si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta ibuat i bas Galatia 5 ayat 22 seh 26. Tapi sope siorati, mari sipindo gegeh man Tuhan ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu Tuhan i bas paksa enda. Ate kami lako ngorati katandu si badia si jadi bahan perpulungen jabu-jabu kami. Sampati kami i bas ngantusisa, segelah ngasup ka kami Tuhan, i bas makekenca tengah-tengah kegeluhen kami si tep-tep warina. Endam kami kerinana Bapa, reh kami arah AnakNdu, Yesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Galatia 5 ayat 22 seh 26 bagenda kata Dibata. Tapi ulih Kesah Si Badia e me, lit kekelengen, lit keriahen, lit kemalemen ate, lit kesabaren, idalankenna perbahanen si mehuli, mehuli ia, setia. Meteruk ukurna dingen ngasup engkuasai diri. Kerna si enda la lit isingetken pe i bas undang-undang. Bage me kalak si enggo jadi sikerajangen Kristus Yesus. Perukurenna secara manusia enggo ibunuhna i kayu persilang, rikut ras kerincuhen dagingna, bage pe sura-surana. Erkiteken Kesah Si Badia me si mereken kegeluhen man banta, e maka lagu langkahta pe arus rikutken peraten Kesah e. La banci meganjang ukurta, ntah sitokoh-tokohen, ntah pe sician-cianen. Kekelengen ni Dibata, minggu si lepas, minggu nusurna Kesah Si Badia. Janah i bas perpulungen jabu-jabunta enda, temanta ulih Kesah Si Badia, si enggo nusur dingen mbengketi kita kerinana. Adi nina bas Galatia 5 ayat 16, nina Rasul Paulus man perpulungen Galatia, "Sura-surangku e me Kesah Si Badia min si negu-negu kegeluhenndu, maka ola ikutkenndu perukurenndu secara manusia." Sura-surangku e me Kesah Si Badia min si negu-negu kegeluhenndu, maka ola ikutkenndu perukuren secara manusia. Adina siukuri kal tengah-tengah kegeluhenta, banci jadi dah kam, kai si nilakoken sura-sura kedagingenta, banci jadi e me si meriahna atau e me si nggerakna. La lit batasenna, kai pe banci ilakoken. Tapi payo kin nge bage? Apakah orang yang melakukan keinginan dagingnya jauh lebih bahagia daripada orang yang melakukan kehendak sura-sura Kesah Si Badia? Kekelengen ni Dibata, situhuna adi sinende i jenda bahwa kalak si iingani Kesah Si Badia ulihna lit kekelengen. Kekelengen i jenda e me kekelengen agape. Kekelengen i ja kita sebagai manusia banci kita engkelengi Dibata ras engkelengi temanta manusia. Lit i je keriahen. Keriahen si nimaksudna i je, e me keriahen erkiteken Tuhan e si enggo mereken kiniulinNa ku bas tengah-tengah kegeluhenta. Meriah siakap katawari pe. Ya, artina sukacita Si rehna e labo erkiteken mbue saja senta, sehat saja kita, atau mejuah-juah saja kita. Tapi keriahen si ibereken ulih Kesah Si Badia e, keriahen i bas kerina paksa. Tupung kita sakit pe lit keriahen i bas dirinta. Bage ka pe ulihna e me kemalemen ate. Kemalemen ate i jenda e me suatu keadaan malem ate i bas kerina keadaan erkiteken anugerah Dibata man banta. Ertina dah kam la gulut ukurta, la kita mbiar erkiteken keadaan doni enda, tapi lit ketetapen ukur, malem ateta, sebab tek kita Dibata si nampatisa. Jadi, lit kesabar, lit kekelengen, lit keriahen ukur, lit kemalemen ate, dingen lit kesabaren. Kesabaren e je la terjeng sabar, tapi panjang sabar atau tekun. Ertina dah kam adi ibahan soal kalak si berhasil ndai. Kenapa dia bisa berhasil? Karena dia sabar dalam ketekunan. E me maksudna ulih Kesah Si Badia e, lit kesabaren, lit kinigenggенgen, si erbahanca memang pagi banci idalanina. Dingen la ka terjeng e lit ka i bas ia kerna perbahanen si mehuli. Perbahanen si mehuli adi bahasa Indonesiana e me berlaku kemurahan. Ada bas dirina e ate mekuah, empati, kemurahan hati. Murah atena keleng dingen nampati kalak. Jadi lanai akapna beban, tapi menjadi sukacita i bas dirina, i bas ngelakuken si mehuli e, erburak-burak i bas dirina, i bas ngelakukenca. Mehuli ia, setia ia. Kata setia i jenda sama seperti kita setia kepada Tuhan, setia kepada pasangan kita. Ulih Kesah Si Badia e setia, ada kesetiaan di dalam diri kita. Dalam segala keadaan ada kesetiaan perban Roh Allah yang akan meneguhkan. Meteruk ukurna. Kata meteruk ukurna i jenda adi bahasa Indonesiana, kelemahlembutan, e me pusuh si nggit erpengendes, berserah kepada Tuhan. Ertina ulih Kesah Si Badia e i bas dirinta, e me meteruk ukur, nggit erpengendes man Tuhan. Jadi kerina keadaan si terjadi, la sinen erdasarken kacamata dirinta, tapi memang hati kita terbuka untuk iingani Kesah Si Badia e. Erbahanca memang meteruk ukurta ngidah kerina keadaan si terjadi man banta, ngasup engkuasai diri, penguasaan diri. Penguasaan diri i jenda, e me ngasup ia engkuasai dirina, la nukah merawa, la nukah megelut, la nukah mbenceng. I bas kerina keadaan, amin gia erbage-bage keadaan si nialamina. Ngasup ia engkuasai dirina dalam setiap keadaan. Kekelengen ni Dibata, e me ulih Kesah Si Badia. Adi nina pe ndai i bas ayat 18, "Adi Kesah Si Badia negu-negu kam, labo kam i teruh undang-undang." Artina lit si lebih tinggi dari undang-undang e, si mbabai kegeluhenta jauh lebih baik ketika hanya i bas teruh undang-undang saja. Saja ngenca kekelengen ni Dibata, melala kalak ngatakensa bahwa ndalanken atau ingani Kesah Si Badia e, itu adalah suatu keadaan yang membawa mereka ke dalam penderitaan. Situhuna keadaan e la bage sebenarnya. Ketika Kesah Si Badia e nusur nandangi dirinta, terbuka dirinta sengalokenca, si bereken Kesah Si Badia e memproses kita, e maka memang turah siwah buah-buah Roh, siwah buah-buah Kesah Si Badia e. Kekelengen, keriahen ukur, kemalemen ate, perbahanen si mehuli, meteruk ukur, ngasup engkuasai diri, ras si debanna. E maka kekelengen ni Dibata i tengah-tengah kegeluhenta enda, bagi si jadi oratenta e, mari dage makana tetap terbuka dirinta i bas ngaloken akan Kesah Si Badia si tading i bas dirinta. Sebab nina bage me kalak si enggo jadi sikerajangen Kristus Yesus, perukurenna secara manusia enggo ibunuhna i kayu persilang, rikutken kerincuhen dagingna bage pe sura-surana. Ibunuhna kerincuhenna i bas kayu persilang. Ertina bahwa orang yang mau didiami oleh Roh Kudus, Kesah Si Badia, ipediatna Kesah e erdahin tading i bas dirina, memang Kesah e nge kari si memulihken dirina, mpelimbarui hatina, mpelimbarui pemikirenna, mpelimbarui carana rukur, erbahanca kerina keinginen-keinginen daging e tading kerinana, lanai bengket dingen lanai engkuasai dirinta. Sebab kekelengen ni Dibata. Kesah Si Badia e me si kari mereken kegeluhen man banta, maka lagu langkahta banci nggeluh sesuai ras peraten Kesah e. Kesah Si Badia e si mbengketi kita e, si nipediatta e tading i bas dirinta, erkuasa i bas pusuhta e, e me kari si mpelimbarui kita, si mereken kegeluhen man banta. Artina mereken kegeluhen e yang akan mengalirkan air-air kehidupan dalam diri kita, buah-buah Roh tadi i bas kegeluhenta. Si erbahanca memang kita e erdalan i bas peraten Dibata, i bas tengah-tengah kegeluhenta. E maka kekelengen ni Dibata i bas geluhta. Ola min sibahan ceda pusuh Kesah Si Badia e alu meganjang ukurta, atau alu kita mpeteruk diri temanta, manusia, atau pe nggeluh kita i bas si cian-cianen. Tapi marilah dalam setiap keadaanta sipindo gegeh man Tuhan, segelah min tetap Kesah Si Badia e mbengketi kita tading i bas kita, dingen terus memproses diri kita, mpelimbarui dirinta wari ku warina, si erbahanca ulih Kesah Si Badia e reh dekahna, reh tangkasna, reh malemna ateta, reh riahna siakap, dingen pusuhta pe reh dekahna, reh bersihna, erkiteken ulih Kesah Si Badia si tading i bas dirinta sekalak-sekalak. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur ning kami man bandu Tuhan, i bas katandu si banci dengkehken kami. Tetaplah bengket KesahNdu si Badia e i bas diri kami, tading dingen ringan i bas kami. Segelah alu bage Tuhan, KesahNdu e me si terus mpelimbarui geluh kami kerinana, seh ka banci teridah ulih Kesah Si Badia arah kerina dampar kegeluhen kami. Enda me kami Tuhan, desken kami me sura-sura kedagingen kami ku bas tanNdu, segelah tuhu-tuhu sura-sura kedagingen e la ngasup nari mperbudak diri kami sekalak-sekalak, sebab kerina kami reh arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami si nggeluh. Amin.